Ti disi hapang lukurongni bekhani kokno borom ruo tai pujo sao tai mujo bonarago. O kokno mujo naragino tini hanyo hai Dinathakuro parani Mohadeb Mwtainok tongjanai monu debormani katal Mwtainok Tangwi Phiyogwi Rwikha Phiyogwi Rwikha pandao thangsoika TTAD sini Cem Purna Chandra Jamatia tai o Mwtainok tangthaniwo Cem Purna Chandra Jamatia Komal Koloi tai West ni Zonal ni Vice Chairman Sudir Deborma Thoni Bahanyo Subasuni yak Phiyogwi Rwikha banyo o Mwtainok Tangwi mankha aboni bagino amchaini lukurok puitu khlaiyai khulomraijao sakni nukhungni bwsabotini kaham sanai abo erengkokya abo lukurok ni bekhani puituni kok a puituno jeng borom ru menyo o Mwtainok Tangwi rwlaimani bwkhabai ni sawi khanarka Zonal Chairman tai Cem Purna Chandra Jamatia kokma thumnerokno moto Dinathakuro para ni hinjago Radha Mohanpur bisini andarno Pujari mungke Mukondo tini bahi ke tangja khabo je tangmani moto motor puji tongo be area kashe to marai na deli no de somoyo idok sangta ge idna sai ke na singari ang jin tairo no kan tangwa tangrang ni medo tangba ke na singari in sang ba ustoste khate ni Rwikha motamoti bosor loin khana khaimia erpore yang manage khayai demonsa osos Tangwi duyari masle na khana complete khemani beko ane nijin khoros kerang to kintu tin hongkai sem sarno sangai government in nakha tai tu kata khemo ni khai mar kata tai baking kan sakbai thing darang baki dang sakbai thing khayo tai kebas suba solo ongke song sem sarno ang saka sar mondir je tang khaba Mohadeb ni murti ke hasuk pair di ni shawoi pitol ni sem sar ke pair ka 6000 ni ongke komoko isarno ke sanka motai mondiro je to konta nangba sem sar murti ka kai konta ka shir di ke bo konta ka ongke runal bu kisara suba ka kicha ya makena pair le kata amo khatik bo thaiklai thaingi thik Dinathakuro para hanjago bo saida bisa sabjon ni andar ni busu sorong khana mondir je nangmani bo to puji domal to sung lukmani balokha haipono patra basa bo tangjagya bagai buyasu phukasu phaita ge je to sungbo dofan samung khanya ne je to hoka ba sung to nok to maya thing motai ro puji maya ba sinu modala phono jati hamkrai topa hamkrai borok topa hamkrai bagai khulum tong bachong puji tong tong nyo sak thari tangmar kha tono khulomkha tini jeng oro jaga tomo kami santong Dinathakuro kamiwo kaisa chikon te shiv mondir inauguration khailekha chini pujari bigana tongo chini joint chairman borom gonang Sudir Deborma West Zonal ni bobu tongo chini oro jaga pujari tongo je shiv mondir palaine jeng jotono saimano jara Hindu Sonaton khainai ro jeng mondir ungkha chini kaisa asta chini bisas jeng oro jagao phaibe jotono janja musukmani janja dreams rok jeng oro jaga phai pre khaimanai khuloi manai sawai manai oma haike naharone tini oro jaga bo kaisa chikon te shiv mondir khainai ni bagoi yapre seka hangke jeng bono oro phai boni mondir no jeng tini pitarawi udghatan khaikha sara bokhe government theke na TTAD theke da khaijak to government theke ya boroni oroni social activist tongnai local ni boroni oro chuba chuk khaiwi oro jaga samung khai